Thlirtuhai chibai ka buk cheu. Tuta hung tlung ding Pathienni Father's Day a ni ta bawk a. Pahai mawphurna point panga char hril ka nuom a. Chuonghai chu lo hung tarlang zawk ka tih. Pakhatna chun pahai hi in khat lu an ni leiin an mawphurna hi a ropuiin inzaum em em a. Chuleiin chun an mawphurna hi an hriet a ni chun chun an thilthawna taphawta hai tlung a ta, an insung an hawi am an hawi naw am, a ṭha am a ṭha naw am, anni kuta an nghat liu liu a nih. Pahnina chun pahai hi nauhai ta dinga innghatna tlak le rin tlak an ni a poimaw takzet a nih. Nauhaiin an nuom nuom an hril ngam, an lungril natnahai le an lawmnahai an intlun ngam theina pa an ni a poimaw a nih. Pathumna chun pahai hin insunga an nuhmeihai hi hmangaiin an inza a ngai a nih. Pahaiin an nuhmeihai an nuom a ningin an biek nawk nawk a ni chun chun an nauhai chau ni loin midanghai khawmin inza naw phang an ta, chuong ang insung chu hlim ngai naw nih. A palina chun pahai chun nauhai indik nawna an kawk ngam a ngai a nih. A ṭhen tam tak chun an nauhai lungsen ding an veng leiin an nauhai indik nawna khawm an hmu ran, nisienlakhawm an kawk ngam nawh, chuong ang chu a ṭha ngai naw a nih. A pangana chun pahai hin an nauhai ta dingin ṭawngṭaina an nei rawn a ngai a nih. Pa ṭawngṭaina chu a hlu em em a, nauhai ta dinga pa a ṭawngṭai rawn a ni phawt chun a nauhai le a insung chu vul zing hlak a tih. Hi po hi ni phawt sienla, nangni khawmin in ngaidanhai le in hung sapsa nuomhai chu comment-ah in hung thaw ve ding a ni aw. Ka lawm takzet.